Maradaw na adlaw part, birada nato kuman part. Zari may ato avocado part. Butangan nato si Zanang gatas, sanan ice part kay grabe ka lang ka sa panahon part. Magpataghum taanay kuman part. Uhahay, zari na dado si mama part. Nagpalit si Zanang gatas, sanan duha ka buok, tinapa part. Kaya'y sudan ato kuman part. Amoy ato sudanon ang tinapa part. An ato dessert kuman part, avocado with gatas part. Uhahay, grabe ka to kalami part. Lami pa nato sudan, lami pa nato dessert part. Uhahay. Taghiwa na matuod nato avocado part. Taghiwa na nato si Zanang gagmay part. Kay dakan lami ang gadud siya pagbutang nato ng gatas sanan ice part. Makita nito didong part. Grabe na nato kaabtik didon. Naghiwa na nato avocado part. Grabe na sa gadud kalutong sa ato avocado part. Lami-lami na gadud ni siya kuman part. Kay grabe kapaso sa panahon part. Duha ka bukais iton anato ibutang part para lamian gadud part. Tagabrihan ko na dadon dito nandurin part. Kay human naman ta maghiwa part, matik zone, ilunod ta na dadon nandurin part. Makita nito din part. Wow! Lami-lami naman ito na pagkabirada ko man part. Wahay! Pagkahuman ko matuod dito lunod nandurin part. Si Kuya Alvin niabot na dadon part. Nagpalit siya nanduha ka bukais part. Grabe ka to kaabtik ini ka to si Kuya Alvin. Basta sa ako video part to, makita nito part. Tagbuak na dadon ni Zan Ice part to. Amura sa gato kadako tulawas part. Wahay! Amo daw part, tagtadtad ko na dadon, an ato ice part, kay ibutang na nato sa ato avocado part. Grabe kasuga sa panahon part, makita niyo dito part. Paglunod ko dadon ang ice part, wow, grabe kalami ka dito na pagkabirada part, wahay. Basta malangkaan panahon part, amoy gwapo ng mga birada ini part, magpatagong part, makita mo tok bibisira dinong part, taglangkahan in taon tuwa yung nanitong part, uwahay. Pagkaw man kumatuod lono dito ng ice part, matik zone, imikos-mikos na radon zone ni Kuya Alvin part, makita nito ditong part, lami-lami namang gado dito siya part, grabe gado kalami ang avocado part, basta butangan mo ng gatas part, sayay pagdugay-dugay part, nagsandok na dadon dito, si Bibi Sara part, pagkaw man sandok ni Bibi Sara part, sandok na isabta, kan tata mo may part, makita mo sa dito part si tata mo may part, kasi sisab uhahay. Grabe gadud ka creamy sa ato avocado part, natagbutangan ng gatas part to, wow, grabe kuno kalami part lang si tata mo may part, nagsandok na isang part, si Chirimi part, kay mukaon na sida part, sayay pagdugay-dugay ditong part, ni kubkub na tali doon, nanlamaw na avocado part, grabe gadud kalami part, kay grabe ka tignaw part, waya in taon ang kalangka na ato tagbati part mintras naginom tani dong part na avocado part si Bibi Sira bagang gusto sa niya mo inom part pero dili pa nato siya pakanong part kay grabe katignaw part okay na unta part kunya nato butangin ang ice pwede nato pakanon si Bibi Sira part mintras nangaong kami didong part ni abot dato si Biboy kay iba na ni barkada part nagjaga na daton si Kuya Biboy kay muka